E' difficile partire Aiuto Bello però Che è successo? Devi cadere E' una difficoltà Aggiuntiva Mi sto incroppando amici M'hovi C'è un pò Cos'è un pò Qu'è l'ho Uah! Ollà! Quanto strano? oh oh non è bene il joff oh oh minchia scoconass oh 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 come verde questo muschio come mucio questo muschio oh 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 ecco il mio palo la marana come guarda una coppa dell'olio oooh guarda quanto fango il fango c'è anche bisogno di sparare e mi rischi la vita se mi fanno di così ti guarda tutto ma di me ce n'è a questo cielo ah un uomo che minchiaò dall'avanti ponte vediamo questo vischio oh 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 completamente dritto madonna no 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 non è vercia con il sponte, metti la prima scala tutto non è scalato niente il doppio ce l'hanno